Dr. Evans Makori engera nani Rumuri gwakire Gusenengera ya inani. Asante sana kalokelia tokore na gaiga studio nchunga mesango tukara nseto ya kwanire Mesa tukaranse tuya kwanire Mesa tukaranse tuya kwanire. Right, asante sana njome sato gransto ya kwanire mna nabango kumanyia moske Anthony Kibagendi nolega igase studio nengana tuju kwanire mambiga yabono nabo mu bwiga bagenda kunya kwanirwa na abagusi n'abajumbe litikoria la missing kibali kumera n'abajumba abachona bali nominated abarayi bayite kurugusi abegwanya go tware press conference litikoria ijuma korengana muna twaye batukosanga no moske Joash Nyamoko yoro mujumbo not mugirango litikoria goro kurwaiga as studio abo mu bwiga mbaro lakini enafasi y'abasaye gose egetali y'abasaye babuwate asoba mu buiga nkerekekiga nakera tukugosanga mu moske Anthony Kibagendi mambiga yabono na Anthony Kibagendi baidhiga kurukurwa se constituency ya Kitutu Church South ama nimekosea ndio hiyo. Karibu sana Anthony kwani magusianda siasa tekereza mbiamono sana naende ndugu asogo tochika woche studio ino yes ya Minto FM Nyakaruga yo mugusi nche buna gwate birege unkoro kwa Anthony Kibagendi yes kurubo Kitutu Church South nate nete chikura 2017 tinchi tiko goeta bagakora ukarabati gete igarende nabo kero mwana siasa ukobuchikura na bagoteba igora na ukara lakini rende tugwateli bagalinde in 2022 ena chire studio turagosoria manganaya na yanda mange maito tagete tugambere elinde tonyare gosemia abantu baito korugusi gento kende nko teana mbia mono radio ya ino Minto FM ya bereke gotema korenta abantu bechinsemo chionzi bali bale nsemo ya handshake baro tanga baro bandi bagatigati you know muatemire sana yes chirichinde chia studio chinde iko ba go utiko Nyena batangazaji goko nyore bagweteria sande paka bachaka kurama abandi kurama chi abana siasa bandi batali asense emeli bakanire bakwane so ko bairane limbia mono for being forthright for being neutral ase enchira moko kolega asia ino eyuere bia nabo journalists gose abararia babwente ko baigo asante sana karibu sana na tunashukuru for that compliment I hope mkubwa na igwed na tunashukuru sana by the way moski Anton yes ntwaroche abamogo sentwa as for the last one week ya itire twarorira abajumbe bagusi barongoro itwagusi bagoteba batete gocha amo nogo choko amo nothing in your interest yo mogusi litkwigoro nabetengo sangani nkwano nomo nyakirego bwa abajumbe kurasa ngoro turagusi musike Joash Nyamoko yoro bago mujumbe not mugiranga gatebanga eganga yabe nene mono yogo chamo nothing incho ye interest yo mogusinga no ene kero kelia kende yonse gego kwanwa bagenda basanga asubwamo ekero kelio kurigelio bo mubiga bwo mogusi omusai nare involved na no musangire kano yobete chinsemo chia kitengera on Sunday I don't know whether you were there. Were you there? No nare kunyara kugendo tinchikiri no nyanare guchikwa nare kugendo sengencho mbali umusangire kano yo tori realistic gore gento gia selfish obonche na ki kerioro chekegenderete nkonya kwanira torayo abasaye bono ngetaliki babwata soba mu bwige kero kirito kwanira gore bamo buba gusi kera kwarora bajumbe bali abachore ba nominated senators ne MPs bako chamo no nyase musagara kwenye kantora rabo bara ibons bako chamo lakini bad tu yabantu bachiramo bako tenga bomu na butuganiti asante sana egente getanga nintaite kobori neke yes obomo buango bwabachumbe kuragera kibese cy'umuntu yomo osobomo genuinely wabagusi asengencho abagusi aronto bwente gutwara obomo to bwente go chamo twakwane luge yemo toigwana nabunege nto togusuguma neke elinde twanyara gokonyeka naende ogo chamo igotogo chamo turigo chaka emetienyi kianda to elections igogo chaka kare kwachaka konya kopanga ngora kwanya korenta abantange kwanya korenta abantamo taliyo kubatitora ekerere convenient
kwa baita and then lilikuwa ebintu byachakire go change na lyo gochaka kolenta abantu amo no rigereria umugakanya cha enero temete sana otolenta amo buno mugusi igachagite kare 1992 kunya kolenta abantu amo abarai amo abarai naende talibina nababoka bachorire abarai mbaro bali nkaria batachorire lakini babwate usemi mkubwa kabisa umuntu agoteba togende guchiga abantu bagenda guchio abarai babalimu abarai bechinas abarai bechitundubali abarai be noene chi club chemepira abarai be byombe mbiro ebinene chi cooperative nchiro chinene okorenta amo taliko umusangerekano bwa bana siasa 10 kwa ruo gwate abuna bwa bomo lakini moske Anthony asumusangerekano kitengera gosego tubekana nk'abantu bali ngoro all professionals were invited. I'm a professional. I was not invited. Ana inche ni maete niko na usemi hata kama ni kidogo nimbo hata usemi yane Kurubugetutu chache South Kisii County na Kisii na Nyamira County no enkenye ngima. I'm a professional. Tinda ngeiri tinchikiri sengencho igali abantu baro mbali bachiete bali bago sasima no ligereria basaye bapange tunaro chebe ebichagete abamura ange saba enusu igo barwete constituency yemo ya eyere bonchari na babere batatu Kurunyamira West Mugirango so a youth representative of abarai bagusi na abamura abarengo igomba sigete sana na barai in their own right but tiarenge representative tiachigete bantu bunebwenerete igonta etengira ngirorere asamangana ayo borai obomobo yes gakiti gatutige kongainana kubeka abantu bachamo takes time nko irere ngaki igo kwagacha ngora buno muntu kwagacha nyomba none nyomba ngoteba bale Rome was not built in one day wono igo kubeka iga ritabori kwabe ko muchanga kwanya gutiriga pake nyomba yatenene tari okuboka November September tubwate chikura August next year gwacha koteba obo it cannot work. Lakini moskanto nigo sonarige tobere tukurigiria abantu ba Mount Kenya basore go chamo abantu ba North Eastern Mbarosio movement kurukwa upya movement kero monto koraganga ebikorosiwa abantu abange bakorosie ebintu ebyo mbali batumire bachikurwania deputy president asengencho ebintu bya umusayo lyo osugumira abantu aba obayikirie kona bono nabarobwo igo banchete siasa yobo kabila bali bakumurwania na kiki bakunya gutumira abantu genda morosie chama yaino ye kabila yaino genda morosie chama ye kabila yaino tigango tebiga onye governor Ngwae tarengo nje ninsigete governor Ngwae as my governor for Kisii County ninsigete deputy governor Mangi as my deputy governor from Kisii County ninsigete umurayo korokwa Ongeri my senator Kurunyamira ntosigete governor yaito Nyalibo ne deputy governor ya Choru recently ntosigete pakachi the senator na baraibande bonsi if they were not there na bali bande nago tebirie then obo momboyo naende gutumiege kuba kobetereria abantu bakore na mutagete it is not going to work to kobetereria bantu ochia so obomo utaite gutumia go achieve ebirengereri byao ntoroche bona abantu ga Kenya omaete ngaki ya moi bantu mbabwate chiredi ekibuno chiroche gachinyenge bantu mbabwate social media bantu mbabwate chi TV etwale kwenda twarorera mu muntu buna ntuntu abwate stima twale kwenda twarorera mu muntu limoigo squeeze abantu babwate information igo bono to kungaina bantu litkolia la misi abarai kolengana no moske Joash litkolia goreka kitwale gesanga nereka igase studio although we were talking on phone na tebetenga litkolia la misi ingotwara balege ikaro yoko gendere gukwanira wa mubuiga nabe litkolia ijuma batware press conference gukwanira nganki babete bagukusanga gosenkike baraye basangire litkolia juma alamisi asante ekero kelia to kurigeria abarai yankuchi bali kumirana nkamuboliga abarai abayiga abo mubuiga nabantu bonsi bubwatranity basaye mbaro abajumbe mbaro na kiro muntu agatebanga sabarai bali bacholire asi bali bataikira n'umusangerekano uri litkolia la misi na ubararorekane go pinga abo mubumugusi inchengo pingande tindi go pinga abo mubumugusi igongo pinga abo broker nobo conmanship abantu abo omusike nyamoko I respect him ninsigeta barai baito lakini batige ko ngaina abantu baito wawache kuhada watu wa Kisii
watu wa Nyamira na Abagusii bari in the diaspora ga Kajiado wapi Narok Nakuru Kirase ina kieko ba convenient for them bachake boniga nkibata chakerete kare igo korengana nayo Muske Anthony abo mu bigandi bwagana irigo chakigwa kerebu na basoete bunge ange bache tamo bachake kusuguma mangana yo bomo Gusii ekera basigari bakurikwa oyo batebete buna nerede bone chief minister abasigari ekera bakurikwa na into baeteria buna nkora bagokora guchi Central Kenya ekera abantu bakurikwa serikali baeteria iga inche na soete serikali ekera na soete serikali 2018 engakie yo ekera abasigari bari kurikwa gusaba alimu gusenini deputy president before achake kurwani unaba nkonyora arenga mabagayo ubagera abantu barangenere iga abantu bakonyeka igo baswete bakamuite segi ntwekere twaso antonyore tikende anga elio 2018 2017 naliba ikaransete bachake oteba yaya gaki abantu nkuriku barasegete abantu nkuri obo moborobi my brother ogontebya ekera Abagusii bonsipi top kisi professionals babutiru bonsipi. What are you saying, my brother? Bakabuta Ongwae koru Kebs bakabuta Muriasi koru Youth Fund bakabuta yani babutire kero monto omonto tigarete PS mochache nero tigarete iga nere iga uteti tigango tebi batige gutongaina all kisi top professionals ebabutua asengencho yake asengencho yamangana siasa aba barobu baruo bacha boni daika yo moelio mbono bagotote igoro yo bomo nintagete togokore ekepindi eke wakere omusani itonya moko na bali bande bako champion yamangana na bako ndoko mwana gose in experience lakini ntaetengo tebiga bona abantu watu wamechanuka to kungaina abantu mbaroche Abagusii bonsipi barenge serikali bali barenge biroge binene inche nimeponea umuntu okoroku oyo nde mongina PS mochache ameponea angatua butiru abande bonsipi babutiru no oyo MP abonchari igabutetwe egento keri bamugembete you see bonsipi baminyokiu babutiru mbono bagucha gotote igoro yo bomo Gusii igabono egetali musaya bwata ararenda soko ne kingo bomo bomboro ikeno n'abasaya bali no gotumeka korama na kongaina abantu na abasaya mbaro na ende ndetengo tebiga oborai bwabasaya is not about na kyogo tuora mono kosifu elietari ya kibagendi gose tuora mono gosifu elietari ya onyonka gose matiangi gose ongeri gose obure gose mangi gose magara oborai bwabasaya no muntu bwechogete umaete kubanga abasaya umaete kuba guide na go provide certain solutions ekere ebintu byekire Kenya tali abantu bagocha bali bagochikuboka mbali bakora amaruto bakora amosoro bakora amakibagene bakora amakemosi buna nenda yayo kakunya koira Karen abuna bono bakokoraki bako rangiri buna barai babasaya obutali burai mangana yo burai no 40 abantamo igo 40 abantamo no embali mutali koigwana moi karanse mesa mwaburania maswali mwaburani inkaibono tuaetanirete inki tutakunguseramo togochamo what are we going to push for na kitogo suguma na intutonyore tali na ekerere convenient kwarwa ni Ongwae kwarwa ni Magara kwa minyoki kibagendi wasiba mangi ekerere ere convenient for you na ende kwabarangeria bakeigo bali baratere lietali yao kwata yabuna pono tuachaki ndumu bwekano bo Muske Silvanus Osoro yuri mujumbo South Mugirango karokiriyo kumurigeria siasa yaye igare motu omo ekiamakia UDA na Muske William Ruto no harenga somo sangarekano is part of ekiombe byombe biga byabere bigocha ukwanira obo mu bwiga igona koko tebanga ogocha kwabamo nonye despite the fact nga bale bya metaphor tofauti andake igabetere gocho omaete nchino Osoro etonga chisare ekera ODM ya erete Gusii kero montanganyete kuru ODM tugatigara nchino Osoro to kunyirwanirira sana between 2015 2016 2017 before nchen defect baonetie ticket ya ne ODM aka umuntu nkaenda naende nkamubwabo besana nere akaurwe ticket ya umuntu ndakaegwa akabuo umuntu ikapisa akachorwa
inche nosore tokugamba mono igo nko siri ya mang'ana osoro agontebia igora kumia tindait konya kwana ga studio lakini no eno osoro ayango kwana osoro arenge ko baigare kokorokie tiki na maete lakini rende maete naende ndire ugocha kwabere team ngororekane kwarekanga nae no igo mbaro barasoba mu buiga omubere turakini birenge byabo mbiriasoba mu buiga absolutely kabisa bonsi majority of them umweshimwa Richard Onyonka mochumbone okoborio bogavana bono yes igare Ford Kenya naende n'umuntu Raila ime nonyigwete nonye rinde gago utikongaina matiaki na nere bago chikokora umweshimiwa Kemosi na Ruto iko bako gamba paka bagamba chisiri baseka style gete kweboli na kyabanta abacha baganja nayo umuntu kuruku Silvanus Osoro deputy president itamurochi ekera tubwate meeting y'abagusi gakuboli wapi kijana yangu umuntu kurukwa Ben Momanyi oli no muntu Kalonzo imezaidi agutara na Kalonzo go Chinyeri go Chiwapi go Chinanyuki unakwara na bana abantu babire batatu bakumira unabagutara ere no are na Kalonzo barurare igo bono obomo bomboro byogonte naende obomo epatinereri epati kwagachu a night before ngota yabarenge probably neroronga ki epati nkochire ko form ndio koleto mugusuyamo mbate babande gwetera rumors jiringa ki ekiamekeno grabe United Progressive Alliance usebaligie njire ngao ntaite nkoboliga yes oborai abagusie tubwate chiklane yange sitaiga no tutebe kurbogetutu yes kurbogetutu abarai bale ase UDA nindo nche tubwate Migosio Gamba tubwate Dr. Ndemo tubwate Dr. Arege tubwate Bosco Gichana tubwate Omwando tubwate nani kurubogetutu ningotete kontebi orense meyende it is just an individual wata get elected leaders igor mbarangeriti abantu Sunday kero muntu wante bina mbarangeriti professionals nkaibale ngaba aya toche buna nyali bali ntobwato mungina Raila Otundo okobolio bo governor ntobwate omosae okoruku Charles Matoke ole ngumbu okobolio bo governor ominyokiria bagaka ntere gusiali paka bakumiri ntobwate Charles Nyachae ntobwate Zair Janda ntobwate Honorable Apoko ntobwate Engineer Nyanga ntobwate Richard Atembo bolete obo senator korunyali bali nkaibalenge tinda teba bonsi abo nyali bali bakoru bale UDA toche buna bogirango ntobwate Osoro ntobwate Omingo Magara nero kobolio bo governor no maite buna bwato omuntu omwanzu ntobwate Madam Lilian ntobwate so many aspirants ntobwate Evelyn Ogendo okorubo girango osogete bumachoge erena kiatarenge meeting yeyi toche bonchali boni igo mongina osikire kapisa gusiengi other than Mama County no mongino koruku Teresa bitutuote nete chikura chia bonchali bagateria naende governor ngwae gali na bonda moe heko esta area chiesete the last minute umongina bunoli nkayarenge rainare ko bonchali okoruku ogega nkayarenge umweshimiwa John nkayarenge Cliff Ombeta utaita konte Cliff Ombeta tali professional isikire Kenya igona kuogo nkayarenge igankole yes toche buna bomachoge bomachogo metenere bwate the second highest registration ya UDA nigwete ase deputy governor ekorwa no musbati okoruku esio kenyuri todenere nkaibarenge na alpha nkaibarenge ase meeting yeyo tinda kuna chi constituency chionsi toche bo basi nkai babo mogo abarenge nkai Glory oruo barenge nkai Kemia arenge nkai Samnya kundi arenge abarai tumanyete nkaichi professional chiarenge kuru chinsemeji bone kerogo tebe igoro professionals mbarangeretiwe gwateba iga chi idlers n'abantu bakurukwa psychophants nabarangeretiwe cyo mu igona kwogo tebanga insochinde ebirengereri bibiga byokoleta abarayamo especially ko rwa sorongo rwa gusiba libale insochinde bakorekana gopinga emirori ya serikali ndatebe ondeta yo gopinga emirori ya serikali ekinege ntonta ito change na emirori ya serikali let me finish my statement ondeta yo gopinga emirori ya serikali abantu banyora mache kwanye ko igondeka gopinga emirori ya serikali abantu banyora NHIF bagende nyagitari mbakane kwanye ko igondeka gopinga chipara chirosiwe kwanye ko igondeka gopinga abana basome kwanye ko igondeka gopinga oko twara political differences
okutali gupingemero beri igona kwa goteba nga bali babwatu bwamate no mokonyi bomurayi bwense Dr. William Ruto Yes. na batarangire tu asemo sangerekano yo igongo teba iga mbarangiri asengencho batali psychophants babantu bagotema gupushi egentekyo kyobo mubwo mugusi bagotema kungaina abagusi bali ekibakoreta isinya. Right, de kana barangabira na kiara choka jabo tukana mechi sebere chabana mambia ando na sobwa drete minta femenya karu magusindo ka Ivans Makori engira ne nani kala kitukana tukanga amonaye asensemiga higoro yoba mubiga tukanya gukwanira nege tali abasai babwata asensemiga tono Muske Anthony Kibagendi yo tonerega iga assist Muske Anthony kwa politibo jumbe 2017 na kwa bagogo teba. Yes. Chikuri nga baide kwa nyoto Muske Anthony chikura chiriba ntangaserete ni 5,000 lakini chirirende nachete ngatebi uchi abwente koba nabo chiarenge 7,000 na gento nolio irete echiarenge nambuete echiarenge 9,000 na gento ambuerete 1,879 lakini rende no maete siasa na erobu nego chapa ngataka kubeke petition lakini rende boss yani bone deputy president no chibunanche tabasai agante bitigama nganayo tigankoligerie gentoga onya goteberera elinde kego ikenga kieyende onyore kwa beire nguru kidogo onyare kominyoka naende nabantaba ngatigarende kubeka mangana ye kwerende ye petition abantu abange babere bagwesokia lia bogetutu ya chache south Yes. Muske bono mu munyongaro mujumbe Yes. witara sekia magia Fort Kenya Yes. ekero kiriyo kuri yangu atene tukurichiga ai no musai Yeah. aba mu biga bwasore gocha Yes. koso inkora no le chikura I'm not sure whether you are going back to chikurichiga but I'm going back and I'm going back to win. You are going back to win. Yes. Inkyorochi by the way kego sugumanga henga kiri nabwetu na ali riyo ba mu biga bwasore gocha koreta bagusiyamo nchimbarandangiri I've never been invited no nyine musangire kona Thursday maybe you cannot be invited because you have been invited nkirochi kiragerenga going back to Bogetutu Church South I'm going to win. Asante sana. Oligereria abantu barenga obomo bomo gusi between 2016 and 2017 a majority of them did not make it back. Abande batamete koruo bakamanya gachikoba re-elected. Buna Richard Onyonka buna Maangi batamete koruo bali banyarete koba elected buna nyari bali chache tongi kulikuwa na maneno hivi walipelekwa kotini Kitutu Church North Jimmy Neroro abubande bonsi they didn't make it yeah so obomo busi does not threaten anyone na endenda tengota yabiga you can fool some people sometimes but you can not fool everyone all the time yani nabora ngaina abantu bakeigo chinga kigete lakini to kongaina kero monto chinga kichionzi haki abagusi baiko kira amongo abagusi no tegerera buna bago gwakiresi imiga abantu baiko kirobongo to kunyara kubangaina lioka tigango tebi ende to basa korra buna umuntu buna no mwana siasa mukongwe takurusi ukerogo no ena abo babo Jimmy no emba babo Nyonka babo nani my friend Nyachae with all his money all his influence all his vehicles all his property abwetu na first time aspirant igoto basa kongainwa mbale nkorra sometimes bakolika Facebook no yotakurusi okurusiwa naende bale bagoteba ye clan kia Osoro comes from the smallest clan in South Mugirango is the MP for South Mugirango igobone binte bibinde bagocha batema gokwana mbabasa gokongaina igo kwamboria inkigekogera ndoche bunanko bando muchumbo Bogetutu Church South Bogetutu Church South ntaite nko history yakego ekero kuboli chikura tari raisi ogochorwa on the first or second attempt. Yes. Jimmy Angwenyi igachagete kuboli chikura kare lecturer ga University of Nairobi in 1978. Akaboli rioka atari ko give up mpaka 1996 ekero Nyonka kwa akabolia against the sun Onyonka elienga kiri no nyorete moiga gukubwata okoboko nayo gasoka rioka na kogeta lakini Jimmy Angwenyi abantu bakaamua komoa that time 96 apolitikane gosegatana akamanya kobe elected Richard Onyonka nera agachakeri 1996 akabolia 96 97 2002 agachakobe elected 2007 despite having that family name bono na inche
ngachaka kwagachirio elietabo Gitutu chache South in 2007 Kitutu chache kerengima na aliagachire boniga there is nobody in Kitutu chache who doesn't know me, unlike balitoko minyokan nabo onde tayo tamanyetikie ni kiane oselietaliane no eneliogiriane naende njebuno ndocheiga na kunire kirase kanisa teyo ntanya gotacha abana ngo support inde buna bakwenda form 1 bakwenda university aba ebirema na abire chi wheelchairs for many years na ende nkoirande binde na konyire kuagacha chinyomba chi ababura kaba bali bara bataka kabisa na konyira abantu bakwenda chinyagitari na bwate siria abantu here and there security company yane arari kire basaye bake bali baranyare konyore twarigerie gasi Nairobi na ende ebirengereri tubwate mbire different kidogo kobwa bali barabeiro buna bono ngukwanire ngende word by word. Yes. Mbali bali tokobori nabo egento bagocha babori ndugu ya Evans bagocha batena kibagende kali getwe obisi deputy president inki akonyira abantu koru 2018 ora service yo konyibwe murayibwe na sete 2018 July ekere na so obisi deputy president. The first thing I did no koira International Youth Day nkanyira gusi people think it's a small thing but the county government should be able kotebya abantu naki chibese chiabete in circulation lituke yugo sama tukabera 3 nirenga umuntu ole koni chinchuguri orosi 500 lituke ligaro setielibu hoteli ichire chionsipi na bintu binge lakini asense mo yaba sae inche egasiane is advisory na alikuwa advise president and the deputy president asamangana yaba sae lakini ekere naso chisegi chikangea lakini ngatema ngasuguma youth fund before nsoe eyarenge 11 million shillings yale kwenda Kisii County and about 6 million shillings Nyamira. Boni as we talk Nyamira County abantu ba irire youth fund 14 million Kenya shillings tuale gusuguma no murayo kurukumuliasi sai Kisii County 23 million shillings chiachira as a youth funds and we have figures to prove this and the specific youth groups mbale batanyoreti because they did not apply appropriately etoko batayibagende bakore reapplication bamanye ligo sasi bakorete gasi chiro chinchi yo serikali gasi nchi yande no enisi koga dirito ikaranse kerogo twabuga nkonyora tuli chinguru tuli kabantu chisegi chikange lakini no emusbati ominto basbati ba minto babere isika bale mbabwati gasi igo muntu tabasa ko chako turwanina gasi na kyotararigeria abasa ntegerere edeke bali bakuminyokia bagotwana mangana yu oyomo ne county yako kora ari municipality umuntu monne sana orabeire MCA for 15 years abeto mu councilor no mu MCA akakani 2017 nero kobolia abantu kibagende akora erore county mbare ngari ikire ekero kelio moske Anthony ya mugambi narore ngumbu abantu bae bakunya gutara goteba buna kibagende nkiakora erembare ngairire ngumbu nare okominyokia okorwe ward yende nyatie ko ward nero gotana ere orikirwo bere pake chairman ye council ye university mbare ngari ikire KMTC mbare ngari ikire tiga tuteba nie kene tutige kungaina abantu moske Anthony yes agwatebire ngagastiri yande yes lakini twabere tukurigiria abantu bagwaka siasa n'abarayi bari bakuri birugo binene bagotebanga vijana wapate kazi. Yes, we are going to create jobs for the youths. Yes, emereme yigamere mukina ndenga yigo chiyaga. Asante sana. Emeremo yabwente kurwa number 1 as a big 4. Big 4 egento buna housing chinyomba cyari kwagacu 500,000 houses enyombe yemere 2 bedroomed emerango erenge gotwara merango minimum 5 merango 5 chikapenta nchinyoretie gasi bali bagokora plumbing mbanyoretie gasi bali bagokora wiring mbanyoretie gasi aba bakwagacha kabisa bakobeka brick and mortar litabali ne simiti mbanyoretie gasi chiforeman nchinyoretie gasi aba bago transport yemechanga ne kurende ne namagena ne chisimiti mbanyoretie gasi nabo egasi ari gocha korosio igo toteba abantu batano per house times 500,000 those are 2.5 million jobs tiari gocha koba created. That is one. Number 2, mko igwete deputy president ke gote yabantu genda TVET eligo ya renge gocha kokonya abasaye watu are skills chiko bakonya gosoa into that sector na indi banyari gwetenenera
omuntu ore plumber boni gankaria tari kurigi gasi igagocha konyo omuntu kubeka etangi omokorera piping obeka oyo okorete electrical gago konyo omuntu omokonecteria stima oyo okorete egento gekorukuna carpentry gakorosia bitanda chikabati ocho koroseri chi wardrobe nyumba bono egento kende chigasi chiari kurwa soboremi the egento ndaruke the entire value chain kochakero go train oche production bali mugondo oche bali bagokora marketing oche bali bagokora value addition buna chinyanya chiarosi tomato paste echile chiarosi tomato sauce ekau ya rosi yaba ekawa yokoroserie chae kabisa gose ya rosi ya chikorosi chocolate gose chi smoothie egento buna matoke aba value addition ne biasi biache chua biarosi crisps biarosi chips biarosi wine in that chain chigasingo cha gutoka chiarenge aya egento gekorukwa universal healthcare abakorie gasi ba NHIF angai bari gucha kulikwa bange basoe mashinani bunanje bona I want to promise abantu baboge to south we will ensure everyone gets an NHIF card elinde gati twachandikire namangana marweire nechibel chanya gitari abantu bari ange bari getwe anga abantu bakemba nyorete chigasi number 2 ekerori ikire gasi buna Evans Makuru nolega KBC Minto FM nobwate chiombenka nobwate mugondo noche multiply effect kosenayo kuruna ndegasi ya uchi kokora ngote pakoli kabantu so it will have a multiply effect abande mbaro nayo gucha kulika nobo muntu okokora mujengo nere nabwate umuntu akulika murendero mwana oye na agali ase mujengo mungina naro gucha nerungoli neyoyo onia it has a multiply effect enene sana ekero onye to focus on that thing other than kogenda mangani aliye handshake yokurwania deputy president. Right, asante sana namaske Anthony Kibagende tukonya gusanga monere mambiga yabano gwetera minte femenya karuma gusinya kubwata liboli na bagenda gusanga monito gwetera 0715469925 0735772447 nere namba ya nesime muske Anthony kero kili kwaniranga na you are likely kugenda nande siasa maiga yokora emeremo all this time abasayenga kyokoba involved ase emeruli yao kwene kinga na barungo nyara bale gukina bono lende. Asante sana. Ntobwate mentorship program yabere ke Quran ensengima lakini naenda on my own na injengo temande comment abasaye na noemba lingo korana bwesa na bwega asikabisa na abasaye na ataka nkunere na ki buna na beire mentored ne deputy president ya ngorokiri buna abasaye mbabwente kubwatu okoboko bakine na injengo bwatanda abasaye bande elinde nyare kobainwa abasaye bagusina obagogotebi ndiri kwambole tigora ya Brian Mamboleo nani paka abu barenge meeting eyobo bonse na bagotebi mba etiro koboko kwane bali tu alengi na ODM I used to mentor them kerana so Jubilee mbarona very commenter bunande UDA we are supporting young people we are encouraging them toko bataita chaiga munyare gukina tinko nyara goteana that I have done much lakini kulingana na uwezekano wangu hiyo kidogo nimefanya lakini egento kia muhimu asenseye is information kote matole tuaba information eranyare kobakonya kwambolia maswali amusana igure yabo getutu chache south utaranga ibagangiranirie inkindengereti gucha gokorera abagetutu elinde banchore kwambolira kinaso amanganande neba kuiraniria igora ngikide kaibere isato nkunere bona asebuna nyatieko ewodi ya nyatieko mbwate timu ngia sana ekokorega asingia led by my brother Alphonse Osongo mwana bu mwalimu bono buna chipara buna kurugetare paka mwisho wa lami kurunyatieko oruo ogenda iranda ogenda ochiko sokanya koe eichine chipara chibwente gutware lami my friend aibono ngotembo nchali okuru ngonjali ngoro chipara mubwate naona aringe campaign chipara nejingia chipara chingia I wish inkwire buone na inche nkwire buone naboko ngira buone nima tenchiro nkenke chitararosiwa lakini the main roads ekiro siribia na intu no tutaite goikabo aba okay ekero rasense me yo chipara banta baro asomo paka konyora baro mupaka bwe constituency ene yende mupaka bwe ward yende ne yende kia konyora bago twarre mechando ye ubura iyo bobe
ye chipara abarai onye kore bunaye onye kore ewode tutebe abo maliba no muntu ore ensemo nje korwa se wodi ariana by the way okururiana tutebe no muntu okurwa bo maliba ase muri bwate board abarai aba bwende kurangirania bateba ni pareye na kibono munyeroche nayo bwende konyerosi gose ninje gose tukubeka our heads together tonyerosi tali ko ignore abantu na kubachaya na kuombia bunamba bwende korose liupa especially bali mipaka na kunire iya getare paka mwisho alami nyatie ko soiranda uchikosoka nyakoe erami turugo toso emote mumwamu togende monekeria ngoko kera nyabundo nyatie ko ebibyonsi ntolengereti kubeke elami ntolengereti chipara nchiro chinde chinke buna igege nyamurenyo birenge ogende package gosoka Jokvilla chikunete elami elie gotira igachi gosoka Nyamataro na abu ntotaite gokuna chiskuru buna boniga chiskuru nchire totaite ku upgrade skuru ibere chia secondary ibere chia primary oroche buna aga babo ndindi nyoro chigasi bagokora bakwaga chiskuru ibirasi bibere bitatu umuntu buna mohamo mbasa kwaga school from scratch yegeti go agache school yatenena na CDF umuchumbe just one term. Those are some of the people we want to emulate ntotaite korosi chi social hall in every ward abantu amangane talent abantu banyara kwegendereria ngoche buna iga central ward ntobwate para egesa yagenda guchikianya binge yachi gosoka getare nero ekuru kwenda iteresi yagenda paka getenga iguru. We want to help yachi gosoka paka children's home gari jogo tutaite ko ross chipari ichyo chinyare gweteka igona ingokuna bikebike asenge nchuti ngoteba kiregent igobone kare gukwana chipari chingano mu chikorosi go chikorosi kare kwa bero mujumbe yes na mango chisaba ochiego se already gwajisabira kwa iri wono ko mujumbe ari chikorosi boniga nchiro chiasabetwe umuntu atarabwatereria nchiro chitara kwanerwa chitara kunwa nchengo chigokoraki ngo chigosuguma nchiro chia koreteki chia abaishimiwa babeiro from before batari kubwatereria boronge elinde banyare koyawo asenge ncho really inkibonchari yare gotwara chipare chichionsi bugitute tabwatikende into other than the main roads kwenda Kisumu neliye gwetanya tie kwekanda nero guchi kwerende ntobwati parende yansi yena toche buna chiskuru gosichi para buna within central ward ntobwate buna kuru stage miwa ogende getenga endo mukobokobo uchiko soka jogo ntobwate kona mbaya ya Filipo osoke iga water spring toche paka Nyamataro ga bu uru supersto daraja mbili market shirikisho ya Filipo paka bu uru kona mbaya kia mwasi Nyamurenyo ekaya tutebe nonye ensemo ewodi ya Nyakoe para bune ye koru para Nyakoe kwenda guchikioge echiko soka muino obwate pare koru embassy egosoa gari gekone kanisa echiko soka muino ekune paka guchibonchari Nyamataro epale rie gosoka igegende magegari chigosoka matongo matoke SDA nere anyabururu mate ne nchiro chiabuchura mali Nyamurenyo mate ogende musocho kururio toigo epara nere gosoa yagenda yachigosoka raganga yagenda paka gochirwora yachigukuna naende bonchari na begweta iga yachigosoka no bogere chipara chiria nchigwente korosiwa chiskuru buna St Patrick's ebwente gukiniwa ebe standard ya at least ya compete na Cardinal Tunga noche naende ntobwente go increase the number of schools in the county and the constituency aseki asengencho abana baita bange bagosoma bogere na Western. Why don't we just build the schools within? Because we have CDF eisaine, we have chipara ntobwa chibes chinyinge chiakera. Why don't we utilize those funds properly? Abarai ababande bako minyoki ebintu bune bingo kwana mbali ko understand barwe bako minyoka purely because barengereti okubwekero geke is an easy thing. Karakari yo kwana regoro yo kubwekero geke kya kitutu chache south. Yes. Omoske omwando no morenera se kiama kia UDA. Yes. That okay? Yes. Omwando na rengo DM kwa rengo DM yes. Traswa Jubilee kwa mengo cha UDA. Yes. Watebire nga bado mwensi no more emocho kora nomination maro yo nomination kia korungo koire ticket ya UDA. There are two things or three things that are going to happen. One, again tonkerege kurukwa negotiated democracy. Mugwi karansiyo mwatebi unaki
ai makori oyo nde Godfrey nare more popular gukobwa tiga atenene ayo ochikoya ukirogete. That is one. The second one, opinion polls chigo korwa repeatedly orokia ningole most popular ere ai wikirogo ai we ticket and then yayo serikali ya Ruto no maete tari kungainereri kera gotebiri ngo kwari igento ngo charo kwa bas akore the same through opinion polls. The third one no kogenda nomination which is the final bit togenda nomination the most popular candidate I we ticket akoreki, but all these will follow each other tali ekemogego chakoba ekertu akoro opinion poll kwa angire pi na litoko endaki na litoko enda chinde ere kirate nga for example I no mo korana asobisio mo deputy president watenga asingi njinde angano mo deputy president ay machinani yali ole tikamunda ara iregente ke kose yo ndatenga asingi njinde grassroots ga inche ngoma pala shaban tikanda iregente ke onyore conflict of interest ya soire. How do you handle this? Oh no, grassroots na koba obviously deputy president does not matter. Asengencho I've run against the same person 3-4 times and I've beaten him the same number of times. So there'll be no conflict. Sengencho kila kitu iko wazi, iko kwa meza. Yeah. Na mimi ninamheshimu. This is just competition. We will not fight over anything. It is yen siasa tuko kuminyokaniga competition. Na ende I'm telling you UDA is a democratic party. Une DP ata vetegoro. Ulio kobwa nero ucha kuwe ticket achikoran lakini nagote birichi processes chigo cha kochakira negotiation uruo oche gento gekoro ku opinion polls uruo omanya guika nomination na ende nomination egento kende na chete nkanyora mbale batianete abatoko minyokani nabo une togo cha gweti muntu gete elinde to yelioyo chinguru ko elinde oyache ne party ya manyire so we will get there, we will deal with it when we get there but ekinekerengera liki ya kwa body it is something we are dealing with na bono body no enobo government. Yes, we have Maangi we have Rachel Otundo we have Omingo Magara noche kero monto nkominyokale ground bono ningo gocha koewa obeke buna Maangi okoa osema garo koa osere chokoa abantu bali bako bapinga stay nere bararo soki abantu litukiri bache gwaka elinde basalie bero serie candidate you see, so it has to be a negotiated thing. Right, asante sana tianga tonyare simi kurugaiga se studio go chaga igari ntonyare go sangamo nae minto bwakire. Yes, minto bwakire ngera ya nani pamoja na yo minto bwakire via studio bwakire via dan na bonyi wetu Anthony atemere go tueresaga buri swali ngere na kumuri swali eri moiga usabere asobu ango ri swali bitanga nare ko bori niga. Yes, tuabere to korrekero kenda basae baita bakeba weto kikobori birogo binde byonse tuga kinyinge kwanyora kero kende okorama na goko bamono asaba abachori baba abantu bali bachore kurugusiya itabara imbali bachore gusiya ito kwa makonyara basaha bange bagutwara matuchi asaba rayaba nari ko boli Anthony erebo no musaenge to kia korre gente kenga kike bugente ko ba ngira kike bugente ko diri kuna kero kenchere ndonge kero musae sokire o boli oboraya kenchere yo buororo pira kurama barai bali kero kende bale se biame bingao na ndege gente keri ya kabira bande to jeba go pinga mangana ye chiwiri baro nga instead nga ngarende mwari go jakira no netiki bikingo monto nga kiara soma ko le school we karanje ska bo ma ko mo iguru baro ba ko mo no netiki bikia jakira on pot ponero migolio no maidan bia mana sana libo lirigia sana muske Anthony abo minto bwakire sangana icho kwetera 0715469925 0735772447 minto bwakire. Hello, yo ntoma kori bwakire bwakire bia oyo nere sabera mukira kuruka no muga kapita senyo moti atai nanje nagokire kubagwata no mugeni oyore magabu. Yes, Asante. Nanje ngoiranira buno yo ndo dani atabire na ese aba saimbale bakubulie birogo barabake alafu nan abantu baswa kuramana wetera kubulie birogo ebi ingiga kolera bakuramana ekero kogenda yase waji batana ngobuli ole tikura gwaswa kurama abande nayo tenene kubuli ekero go kiao tara go kubuli ekero go kiao wetire rieta riao wetgo otige rieta rio muntu ese ngenjo nera ngori yare no nya tari gweta tiga kumutarira nayo go kore biya era twa kore bibi nani
nande ngobori omosa oyore megabu mbuya sana yago tano ogoreire birame bi kigari bagotarira oire abana be school fees abantu bamenyete no barema abantu bamenyete no barema gochimotuge ngobori arekerogo abantu abange bagotena twakonyire bakogenda bagochikogenda agari ekero bairire bamanya koira nenga yabo mbari komanya nonye nonye nekera nekera kia mweta chikura taiko murigereri bono aya kwerigereri ara bwiye komonyana ne familia yaye right asa esengenja abange ntu abaroche bo na etoko sabanyasa digabai bagendre kobori lakini bakonya abantu bune birame bibakonya nali amaduka kogenda amange makori gendera mutunera mageni oyi mukwani bia mono sana meta banda meto no barema kota kabare ba bikrwiri yetegete ba kogombigwa yani mbako daralishwa nkorora akire ntali mangana libo ya dani ne liya muswatio liboli ndiro elimo baboliri igoro yokoramana abasae inche nko bakwanera no ni ntu igoro twabwate meeting ya barayi ba UDA twali kukwanera igoro ya basae koramana on WhatsApp groups abantu bago support magara na mangi bakoramana bantu bakorama mara Kibagendi mara Osoro mara Esio Kenyuri mara nani bono obutali it is not the way to go ekerota eteko tebe gento kiao ketebe no boremu na masikani tadras moruko monto mochinga oroko monto kio monto kerentane waino muliri nini tubwati bongo yuteri boronge aitali masikani ekitali gento ndatebe buna nabasae boka no embali abakoro mbale bagocha baetania kero korama barayi bande buna nobochi babwate naende igogo servers CS none itebwenerete egento gya kabere numumuro naboria igoro ya chiwilbaro monto somira ya wilbaro ekine egenteke igo bare gochecheria Ruto igachagete gento gekorwa urban youth empowerment program abasae bale Nairobi bale in the urban poor in the slums bagocha obabori ekiombeke kieno nkimogo kora intune saruni tobwate nkimotabwati ne dryer na gento gete obakonya na inu nkimobwate intune car wash tobwate machine tobwate tanki oba inurende intutoko kora photography na videography oba e camera ne video machine ne computer yoko kora editing na inurende intunego totoko collect tokonye wilbaro ne mogongoteni na inurende intune chingo kotogo turagia hachariye na inurende intwe we are cleaning carpets and cleaning offices nkimotagete cleaning equipment ne hoover the program akorete yebinte binge lakini bali bakumurwania bakaamua gochecheria ewilibaro which is okay lakini bali bakobwati Ruto bali bara majority chi hasla mbamaete Ruto gatete ku empower abantu aya akaruo naenda agateba abantu basoye byombe chisako na abachi milioni 2 onyaye buna makori korega ogokorega asiga omurugio ninkare tabwati gasi for example nabo kwenda se esake yu wasaba kiri busana go 10 oende ogorera chinyanya esuguma nini onyakoni skali egioski osugumira nero ubugima nero menta se kiri okorenta so that is empowerment ya chagete on his own etali ya serikali sengenjo chi program chinyinge tuwabwati che serikali echi atenenetibu noche that is why on musbati oborrie gentekia sana about abaraye kereboni gatogukwana mangana amayasa na bakomodango yakene hewena rurato konye kinekene most leaders do that na inchenda eteko tebaiga abarayi bagokora igo mbali bantu baronge inche koruna chagete kobori na agure so many times nanya korwe ground incha I continue supporting asenkonyara matanga tayo ntali gwatukwa mwana tayo kogende skuru ogochangiru ntali gochanga muntu tayo ole nyagitari orwarete ebiriere igoromono ntali go support chikanise echi paka ntome na kebegeke ncheti naende kira asengo toma nkoboringo naende otoma na ebweka you see so nche nanya gotiga I continue supporting onye ndina arengo muntu mobe igo na areko bu chikuraiga ngechiu nsire egento ntara kwanera naende ebintu nebinge biro bintaete gochagokora kinye egento kia muhimu na skuru nere bwente kwagacho asakuru kubotori orore kuru enchererie kwenda seino junction no chikuru gesonso
otire gotira igari Mount Kenya no Kisii Kitutu South yechakerete otire igari gotira paka igoro geticha otire gabu kurunyangina botori igo gende paka uguchigo kuna daraja otire gochigore getunukeria skuru teriaria abana bonse bakogenda either Nyabururu gose bagenda igoro Getembe Nyabururu bone gebwata abana bange gwetania Getembe bwata abana bange gwetania daraja mbili bwata abana abange so we want to build one school there to reduce the population Botori area elinde again the quality of education is ige komata aba umwalimu n'abana barenga akokoraki ako kwanira oyo no murubiri bwakire Enyakaruge nyene yo mugusinero Aiga mwango Aiga mito Aiga mino Masabi keke biamono Azo gongora mito Nambeye mo Masabi keke biamono Azo gongora mito Nambeye mo Enyakaruga ya manganonzi Right, asante sana dakika niko michoka chabo tukana megechi saisa to chabo mambia kero kirito kento nyogo sangamo naye wetra minta femenya karura magusi na kubwa monotole amuno muske Anthony Kibagendi iga se estunate ngonya kubwate koboli go comment bakonyera go sangamo nanche trachi go korenseme iga kigimaye nkwano yito amuno muske Anthony Kibagendi emambiga ya abono minto bwakire Makon. Yes, wakire bia. Wakire no Muscanton. Wakire. No motokoro kwani. Kwani. Yes. Lakini sasa tamatenga bateba toboi. Bona butabo to mena nga bunero musana akonyi buteka kuchikubeka nabandi. Orote tabawani sitakoye butikurabuye. Pando orata bakaba songo. Ibona ikweta sentate. Amatabere ore dabaka tari gokonya ando titi michagenda tere no mwakera simya gokonya tari gokonya Bongo bobori gabuna bono iga ndose ga Kisii County abangenda mbarora amba gutukiga lakini otigera ngakyanyi bangina bakonye nguburi gabatandi mugina bwate mitumba yaye ego tandi abantu ababe county kuno yota banga okunya kumubwati kumega mungino bwatero ngoli yayo kotari kanera nyore maroko batire nyomba kwanyora nk'abantu abubwati umuntu bote mitumba yako niga kwanyora nk'ubwati abakomutaba kwanyora umuntu begetakaro kage ekenye igo kunya gwakira abantu ebikoro terangi gonya kubarusha mato ata community ndikero esemi yao yakubanire gabwo kolendo kwanire nkwaningi yabo tumede kiranyirenerie asante sana first ngoko amakwani lakini na ubaira bantenga bakaba abasaya batakire gukora ibintu bitabwenereye nekyara akora ko nyabanginaba nabarabuna bono mwigu buno mubura ko yarenge korera nekibara akora bakonya abantu bunabu nonya taraso akiroge nekyago konya abantu bunaba egere nabarabubarore bakonya kinga cyabo mbiya muno n'umutuko right asante simi yakuba nabura kirende byamana siri boliri mochokoro boliri biyasa lakini naende umumura nara okuruku Justin okoboli obo MCA Kitutu Central Ward yes ontebiringo kwani no ndokuru Fontina erote Fontina ngare agonteina no musani oye naende nago sigete sana asante sana this time twale kuliganira lakini ntomerana yes bono egentege tangani na takangiraniria mangana mange gara kintiganda chaka na yuo umungino yakwani the Kisii County government yaberege ko harasi abantu sana bago kore biasara Kisii town na daraja mbili yes bako banlishiria basigari bali be county bachi babarwania babaura ebintu bakonia baba ibera linde bako bwata bago ire paka imi bago sabachibese chinyingo otaoni noni chiwiki ibere bali naende batenerete gasi yuko tagore bioski bya bantu
naende no bataete kubori obugambi kurubuge tutu chache south abantu baitu rasima batebiwe kene the Kisii County Municipality and the Kisii County Government omweshimiwa Pius Abuki Patrick Lumumba gakitiga kuumisa abananchi abananchi ekigentege kakoni rungori gusagwa kero koroterangi usakoni omutumboye asare organized asa safi nkimoko babori babeiro 4 years etogo tebaiga neba cleaning up of the city Kisii town nero tiga ekoru no mochoko terasima muruani abantu aya number 2 mutako bahoro kirenda se bakogenda you see asingencho echiro terasima kiro muntato kedaraja nabo korenta some services close to where the people are bali bataite kogora kirarito nabo gosoka kuruo bisiga ogore sogisi gosegope gosogore chinyanya gosogo akerwe koroterangi nkibako bori abananchi naende ndaitente beiga igente kinke ngumisete sana singencha abantu abange bagokorerwa igo n'abantu bakurubuge tutu tali asingencho bakurubuge tutu na kinkwogera generally tinganche ti abantu bagokorera abantu bintu bitabwenereti na kubalianani na kubasaba maaki eyo etabwenereti umongi no yo kwanire biya omboliri nkinda akore nonye tinda achorwa about abantu bunaba aseboniga tinkonyara kurwana beyond gokwana iga na sometimes kogenda court buna bono mbale bakurwo obolemo nyancho iguraria asakoro kunubia obolemo bwaba nubi no na abana ba omugaka gesiora onye kwa mumanye tokorete ga sie council for many years na abande abanubi bale gari no na abagusi obolemo baetwe babeta located engaki ya Moi nechi district commissioners nechi provincial commissioners that time abantu bachete bakabachimea bakobaliana ni amaremo ali nyanchugari igongo teiya na inchi takogoro obolemo bwabana chintakana baliana nirie etogocha kogotagori obolemo obwo when we take over power we will not allow people bagendere go frustrate abana babantu basirire batabwati kende barobu bako inherit so aseboniga igotokwenda tukubarwanirira nabo tokwenda paka court. When we get power we will tell the next governors, the next leaders, the next county commissioners, the next interior ministers to be able to deal with this issue comprehensively. Again tonke kwamboria igoro ya empowerment otraje kwerana libolindira ligocha nala gatanga makoliri tukoli igoro nkwa bete kugosanga no Moske Joash Nyamoko oyole support ya Ruto sana muna tomo maite kurugusia nande no ereno yomobo obuate eganga yo gotwara bo mabumo gusi. Does it mean that the Ruto team in Gusii is also divided? Ndete ngotebiga into a team ya Ruto Kisii na Nyamira we are not divided. Kero muntu gago chora sako koraki asako genda abachumbe bale ase UDA go sebago support Ruto bonsi no bamanyete bali bachiete Kajiado na barobu no bamanyete mbarengo na aramisi nkora tole bali bago aramisi nkora umaite there are two things korangerio bo mu Gusii korenta bagusiamo is different from ko championia agenda yo monto gete mubugete mnantoroji moko enda muayo gete kali muakoraiga so anyway nekenga abantu bali batatu nganto to bali aso chiparagete to support chipara nchire baetwe keigo tima itiko senge chekebe elinde ba igo bomo Gusii chipara nchire baetwe yani a bribe lakini ntoma itiko senebe so we are waiting asing ncho babere bako bribe nebe bagotebi nto baroserie school we nto baroserie pale nto prosi industry gete but nothing has been forthcoming for the longest time. Okay ngana baro nere kware gukwana nkwambo liritwa suka koru ekerbale koru habari kwambo empowerment nagote ichi group kwambo group ki na gotebi group nere koruko Kisii pamoja CBO tuakonyire eregetembe gurali. I'm just giving you an example ndobwate brotherhood youth group ere daraja mbili they were supported nero ekoruko Nyanchua Kawosh those are some I'm giving you an example nchiro all over the constituency uchimosocho uchinyakoe uchikanunda moino uche paka Nyamataro Nyabururu waende Nyatieko chinsemo chionsi. We have supported young people. What we want to do, we want to encourage young people tobatebie all is not lost, yani ntobasa ko give up, ntobasa kutiga pibu na bono ense angire pi toteme kore mereri yake
torento gonchuriria soborai asingencho within CDF within county government and even the national government ebese nero ebwente koenda gokonya abasae banyari gwetenenere biasara. That is one. Naende kwa igure serikali ya Ruto ngotebare chibese nchire chigo cha gutumwa 100 million per constituency go support hustlers ase biasara byabo. Noche hustlers buna bakomenyo kiune county government na bali bagotana no burai bago chikubori na bako batitora kabisa. So we'll have a bit of resources elinda abantu abanyare gutwara what I can call decent kiosks asabara korre chigasi chiabo. Igongo tebya basaye baito gusi na Kenya ngima ga kitoteme gutiga mangana madawa ya kulevya. No ene kinywaji eke kwanyu kinywaji kelike bwenerete na ndi kwanyu geke ngego kwengera asengencho amangana ya drugs ya saliri chi family alentira amangana mental health abantu mbale naende kerobo kongubo ba mono ga kimo gwita buna bono nyatie kali twatwarire too many cases ndoro jasinara moswati mosaje iteta singingo mukungu okira matanga na ndore Nairobi. Yes. Bono igotware goteba ga kimba gwita asengencho tunabugo kwanero mu pastor gosomo sub chief gose chief yao gose murayo ndiga no mwalimu omukwandro mutega akinimbo atobo kongete ne batali besa gokwa na bara ko ebirengererio biranyare ko kokonya to chigwita gose goita muka gose goita abana bao gose goso asa mangana ya uhalifu ye ntokende umuntu nare igaigo komboli epara ya nyanchwa umosasa o chigosoka gali familia matoya na nyaore kona moina. Those are some of the things we are looking at to chigokora once we get into power. Right now ntuli nkuru toranyare gokora umuchumbo uri orone ruranyare tiatonyore simibire gacho mwelio tutikonyore nkwana yoyo mwelio sibire mubiga byabono 0715469925 0735 nyore simicho mwelio ibirega elinde tonyare gokora enseme yega minto bwakire byamonande makori bwakire magani yoko monkwana igoro kwa nyama ngana maya. Asante sana. Ejo ntonara kukwana nkelinga ekero umuntu kwa gati omba none kwito manganari ngumushinjo muya. Enyomba to kuma kabona kama kodio mitosa kwa gati omba none ande bono. Ngoko lo si plan mapema, plan entambe karo kwa gati matiro siro roso kwa gati nyomba. Ando to kwa gati nyomba kwa ta matoja mvesa makodia ga na marinde ro beka mabati okumba oso wa ke presa so ko sajo so ko minerio. Nyombo ko pulani kwa ya kaboka na ndo kwa yarosia na ndo kwa ga pake nyombo yabo na kwa kapaka kira kwa maso nyombi wa sa ko menya. Ono mura jo yege nta kwa ne kyango biri. Amangana yabo bo mu shegwa banta ko su mapema. Una koi wata ngere chapa yani ga jagto yo sia gitu south. Nya tanga 7 ya ito nyanta bwa ta wa anga sisiga. Pakabona karo gitu ko ta ko bagano ta ko south ora ni nte kiri chamane kana na o mane ya bagino na ko tene ko mura yororo. Abo wo mu gushaka rwa bange tuwe no mu gakanya cyambu akore temere mo to kandro mu mu gushito kana ko to kana ko pakantu to ka sobno mu mu gushitwe. Ekaro tuwa sa kanya jato be kamnya cha ruroro. Omuntu uri tare to kubeka bagusha mu burare ko itana bana barangire abo chumbe bonse abavunge bonse abantu bonse atanga boni tare ya cha yo to bwate. Net box mani ya ito bona ndi to kan ta to umuntu. Usiye to ne ntambere tabanta bonse barangire nyabachumbe barangire ba choro umuntu abon to achoro nyarebe to tenile. Ne simbarati. Anyino mugako anyino mugi cyane kije ito matiyangi. Ba ondo bara choro batanga bona kabisa box mani yaba gusibona atanga bona abiri box mani yaba gusina na chorire enyomba to agajiro to kumene ereje. Right, asa. Kone to monta ata ko na ata ngoro sire nyombo ne ga so ko ko ni abantu abangaina ngaine ga to sa to sire ni kina ta maguri mitombi yamon. Asante. Biamana sana. Moske mongare bwokongo yagatebaiga how can they talk of unity from Mama Wakambo's affiliations parties? In fact, these are self-seekers. Why talk of unity 10 months to national elections? No moske mungare bwokongo abande go chiaroche abande go chisigisi political unity nigusi neche talibono iga. This is my assessment though kiromondo nabwate birengere biyahe. Asante sana. No moske mungare bwokongo, you know that is a respected leader who's been a senator. Who wanted to run for president. Ni bagatu ari como konye erediria
aba bagoteba oborai obomo bw'omogusi bari komochechereri bono iga igo bagoteba obomo bw'omogusi gochiari inki batamobwateseretie engaki eri ariko barangeria ekena agoteba bono iga it is purely selfish interest n'omogaka oyo akire okwanire buya sana na mong'are the same things I was saying tokwagacha nyomba within a day or two osoe lazima etware plan ya lazima utware omupangilio orenta abantamo nkaichi MCA chirega in this all arithmetic nkaichi MCA chire GMCA chire chibwate usemi mkubwa unabone deputy speaker Kisii County ya oche mheshimiwa buna babo apoko oche mheshimiwa buna Hamisi Korunyakoe oche gitene koru Nyatieko I'm just trying to give you examples. Ntobwate minority leader Koruogembo. Ntobwate all these leaders, where are they? Ase subway. Aya go koruo. No ikaransa ka kitalia se bobe. Kero monto kobolio bo governor bonika Kisii County onkwanire nche Kibagendi. Kero monto. Tu ikaransire no mangi, tu ikaransire na magara na achire paka America go ikaransa ne kijana gekoro ku Charles Matoke na kwanire na Obure na kwanire na Ongeri na Kero monto. Igobono ro chenche no monto ndabwenti go chiko go chimukutano bunoyo. Ekero kirigo kwana igoro yogo sanga na bali bakubuli burai. For example, aba mogusi atebenga twasokiri nyarebe abo liyo burai ebe mokungu ebe mosacha. Will you support him or her? Boniga at this point umonto yo chereri okuno kwengaina. Siasa yobo president terigo agacho in one day. The same thing I want to tell you. For you to achieve 70% name and face recognition Kenya ngima, it takes 10 years politics at the high level. Ogwaka siasa yense noche buna Ruto akominyoke nsengima, Raila akominyoke nsengima. Na liora anyare kumanyikana elindo ochorwe. Ndota etiko kora siasa yobo yo kokore cheche elinde ochigwe bageineria. No, etota etekoba in a system ego chiko konya Kero monto. Na igwete chi studio chinde chigoteba ase Ruto yuo ingoro omogusi ndaetengo tebiga. Obisi ya Ruto nonye twa rwanetiwe totanyare tiko konyo omogusi bunebwenerete. Omonto okurukwa chief of staff oyo tutenerete 20 people ne PS yaito igakuru kwa ambassador usinde Korunyamira ulio tenerete state house ya Ruto elie ku Hasla mansion igakuru ku Tinega koru Kitutu chache north inche igonkuru Kitutu chache south musibati naro ku Esio Kenyuri ole iga asakuru kwa Kurubo Machoge ntobwato musaegete otenerete head of stores and what have you iko umuntu oli nasigeta gusi echame ku UDA the treasurer, national treasurer, boni gamagara PDP eli ekeline egesumwegeke igaso enyombe nere treasurer na kyo monto yata charity abagusigaki na ende no maete maangi no monto yo ime no nyega kunya kobwatu igo bale nere all the time yani no soro no ale nere no onde nere ibona kyo monto yata sigeti abagusi anyway chinsa chiasugire engana ya mwelio yes engana ya mwelio chaso magusi tali gochia somo gusibweka ndakuna bunano ena abantu bakuru bogusero yes nimbwente mbate para bune yekururi otoigo ekoendaraga ngechi gosoka igonga sei no muino eramunero naga buntu taite konyerosi ebe buna chirichinde chipara buna kuruongincha matie komosocho rio otoigo paka gochigesieka arafu egento bune estima yes constituency yaito inwe mubwato muraigetorega ase energy CS oraba konyere kidogo na intunto tagete togo so burai ase buna gochikubokeabu estimate raika gochimari kyoreime ndutaite toteme estimeso ekirase elinda abantu baito banyare gokonyeka egento kyo moelio nata kankwanere nebintu bibere egente getangani yes inche buno ndocheiga inche no mwana bwo musibati mbale bagonsekerera just because of that ngigeko mwana bwo musibati inche I'm raised by a single mom. Okay. Yeah. Mbali bako bugabune ine weakness. Nche a youth ni konyara bune weakness. I see it as a strength. Obama was raised by a single mom. Oparanya was raised by a single mom. Serious people were raised by single moms. Omumuro tu achora kiambaga was raised by a single mom. Ntakana. Ntua na achorwa. The same thing will happen in Kitutu Chache South and every part of Kenya. Na endo monto gotwali bagerio no monto bweko gotorengereri Ruto. Ababande bakwenda bayewe bitina batebi oyuni gale igana igata gochoro ebitina onye tinkonya na kingo ikichikura 6000 onye tinkonya gochoro. That shows you abantu mbaro
noembono bagucha komenteka twikichikura no ene 20 egento natakante bya abantu baito mono bali batarabwate kura elindo mugusi anyare ko ba taken serious gochaka tole registration of voters chitalikinye umutinyi ogocha yes next month kichaka ni chinguru kabisa be among the first batebe na Kisii County is the leading in terms of percentages y'abantu babwatire kura tigato soka so bonge abasaye to soke abangina mbale basogete batabwatete bibande maite mwakonya konyiru mwanyorere bibande gakigenda mubwate kura so bonge na liyo mugusi yako nyara gusikwa kirako bagain twabu minister bwa interior no bonde twaba babere ki minister ibere noche aya number 2 natakante bya basaiga gakitwesike andonsi asetore elinde nali abagaka nabangina baranyare gutusika intutogoteba no burayi togokoraki tokobori ekere bakorra mutesigeti mubwato buchai gokora ibintu bitabweneretie kenyoro obutayai ne bintu gete bitali bya masikani iko bagoteba no ena baba sae to baikero na baguchiko baigo iko ba minte sike na madawa ya kulevya tuwache hata kama unapiga kinywaji kidogo kwanyuge keigo kego goisana kwagenda nyomba burungi egento kende igonta itegote abagusiba minto to chamo tusikane twanchane tutige moko orore Facebook abantu bakonda amabange uwezi kwa uwezi tali bino bage bantu babuge tutu bakuruchi constituency chinde bakonda ama elinde barorekane mbale igoro mono nkyo konda mera tindi koragira mwao tinda gochanda tinda gokorra kende just because ngo support umuntu onde utali go support nabo go support yaye Raila Odinga nje support William Ruto lakini tusikaine nje nateba bottom up na gwateba chungwa ya ino you see nateba Wilbaro gwateba manganao na maskani lakini gwacha kwandama kwaruwekere kwa iraniri ubobe na ndi gwacha tena na kiokwiraniria abantu bobe ino kiongozi kero kinke bwati feelings ekero gocha ugukwanero mukwanere na maskani nere gago kwiraniri na maskani elinde nkolere ngoteba iga Kisii County na Nyamira County tuikirase bono tubwente cooperate national level in terms of industries, in terms of empowerment y'abantu baito, in terms of noena baraito gochora quality of leaders iko tuikire tuanyore information abantu baito this time round tigato nyare korento gonchoreria okoronge elinde tutwara barayi baranyare guturwanirira chi industry chitwabire togoteba nabo chigocha onye tubwata barayi bare ready gutubwatisi chipara nabo chikwagachwa chiskuru nabo chikogenderera chi resource centers kinege ntuntaite kwagacha Kisii County Kitutu South a resource center ibwate chi library we can try and do one for the constituency na baadaye na utokokora one per ward ibwate chi library ibwate chi studio abantu bako record music bagwe somi no ene manganaya yoboraria and what have you so tigato chamo twanchane tusikane tutige kuramana tutige kuiranira ni bobe naende chikon mani chibako eruka nango kora bariga naiga na baro baruo barentekero umuntu ime batige kutungaina batige kutuchaya barentekero umuntu ime nwena bangina kibare asen information yeyo abangina mbaro nonye bagwete chikura umungina buna Teresa umungina buna Alice Chai kurunyamira umungina no Saliotara ku Kisii County na bali bande abangina mbaro no Fontina uyu na bande mbaro naro ku Gloria na ero kuracha chimidiechi angana barubunku mtobaruche motwari lakini bono kereto go kora mangana mnano obomo lakini kwanyorani aba gakabuka naende ogo checheri koro naende baruo barama abantu bande eyuteri kobwenera igo nkwere nelimbia mono so gonchika naende nchike kabere gatatu wekanjengo chikekerando jenga kwa irani siasa ekone lina ewa njaera bono na iranire gatokore gas ekonda yo muskema tiangira erekera we komutunyo kabere all civil servants bagwente ku resign by the siasa era ikami be vibral muskema tiangira tenga ko swali siasa yo kubuli bora yake bokero yakenere eyine wancha kwae ka ko decide ngo tenare kiroko kyo kiense na njanga approach to kwane he is a hard working individual buna a hustler he integerechi ebintu biriago te ate go chikokora na botoko musira na botoko rengereria torre na kitoko mokonya lakini nte tengo tebi na ki siasa yense
noemboniga onye turasoka buna n'obuchumba kubori boronge osoka uminyoke kabisa amatanga yugwekane chikanise echi wetanane nechinsora asali hakika nensengima okay bari bakubori no enkuru America nabo kuba bori chikuraire ngachiro cha cheka paranere ya Valcon ya rosigwa bwango iga ka upgraded kurwa Valcon uchinyanja no pare ligere kitu cha South ige kunete kitu cha South na part of Nyaribari pare liyo already what you can comment about it? Unfair to the people of Kisii County. Bagwa kane bango bakanire tax for many years. World Bank yaru chibese ebintu byakora shoddy jobs. Ebine ebintu gaki bono umuntu gukoteba igo batayakwara umurai. Bone kerogo tebigasi yakora rubobe. By the way, no pareli nanyiro chi atago kiro course nantra atumeka umurai nara okuru ku Charles Matoke from the US ogonte ingo kwani kabisa tima itiko semu manya ine ento manya ine although we have never met na ika America mose aba muraba kangeni buya sana na ali naenda alia kurubu machoke nyangenya bumanga akagukwani na aro kurubu Walter kuru Kitutu East ere na gukwani sana Walter Mwenga na abandi lakini nataka ngotebige gento bune pare yo gakino obosoko abarai baito na inu gakimwarora gakimwakora the right thing once one of paper arabu neria why should we waste resources like that bone korweria kabere singencho yakore tubobe bwango otema koro kia bantu the governor went there 2-3 times agotara se pareri what is that gakino enere obuno obosoko obonene gari aro toira ni umaega right ngo teambia mono so nchike naende nchike 2-3 times tunyago semia abantu baita stoko nyara and the next time onye gokonyara nabo nchika na muchumbo onde kuru NCMA ende bali balengerati different from the bottom up economy elinde tunyare korana kito to debate to semia abantu baita right asante sana moske Anthony Kibagende tobere tugosanga amonere mambiga yabono onsi gwetra minte feminya karugana magusindo ke Evans Makori engira ne enani ebirono biga byabono once you talk to Charles Matoko bongera maiga sana kabisa. It's long time since we talked yes moske Nyangenya Bumanga is my good friend, my schoolmate by the way. Oh really? Omongo anelis asante I will my school I can say my schoolmate, my classmate. Oh my god motebya guchike ogendega imbange bitobunkarari yachibiki kadha asante sana shukuru kwa kuja kwako igotiga tunyago sanga sobwamo ibirimo bigabi yabono onsi gwedra minte fema henya karugana magusindo ke Evans Makori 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 Evans Makori